Ноябрь 17-ӧд лунӧ пасйӧ гӧгрӧс пас республикаса народнӧй артистка Вера Булышева. Коми Республикаса академическӧй филармонияын сьылысь петкӧдчас «Ме радейта ассьым муӧс» выль программаӧн. Юргасны роч да коми сьыланкывъяс. Генеральнӧй репетиция видзӧдіс Татьяна Супряткина. Ас Якыа бердын национальнӧй студияӧ ветлысьяс дасьтысьӧны кывкутана концерт кежлӧ. Тайӧ оз ло конкурс, кӧні ковмас повны стрӧг жюриысь. Тайӧ лоӧ велӧдысьӧс чолӧмалӧм, а сылӧн видзӧдлас челядьлы медся дона да тӧдчана. Вера Булышева уджалӧ том вокалистъяскӧд вит во. Ӧтвылысь венісны уна нин творческӧй испытание. А бӧръяыс — «Коми шылад Василёк» фестивальын петкӧдчӧм, кӧні босьтісны гран-при. Мне максимально комфортно с этим человеком, и для себя я получила очень много чувств разных. То есть я люблю петь, мне это очень нравится, поэтому Вера Витальевна — это лучший человек, лучший преподаватель. Хотим попасть в Ас Якыа, дальше там работать. 23 во творчествоын. Репертуарыс — роч да коми йӧзкостса сьыланкывъясысь республикаса авторъяслӧн шыладъяс. Быд петкӧдчӧм — аншлаг. Сылӧн гӧлӧсыс дзик аслыспӧлӧс, мича да вына, юргӧмыс йиджӧ видзӧдысьяслӧн сьӧлӧмӧ. Вера Булышева, конечно, патриот своей родины. Вера Булышева — енбиа, мича коми ань, ми тадзи сійӧс нимтам. Сылӧн сымында пытшкӧсса выныс, сымында кӧсйӧм пыр водзӧ мунны. Некор оз сулав ӧти местаын, быд во сетӧ сольнӧй концерт. Сиктса нывка, уна челядя семьяысь, талун зарни гӧлӧс да республикалӧн бренд, тадзи нимтӧны Булышеваӧс. Ас примерӧн сьылысь ышӧдӧ быдмысь войтырӧс. Ӧд Вера вермис талун сьывны ыджыд сценаясын, но бӧрйис чужан му. Москваын велӧдчӧм бӧрын воис Комиӧ, и со 20 во нин Коми Республикаса филармониялӧн солистка. Но вӧчӧма, дерт нин, ме ог шу, мый ставыс вӧчӧма. Сійӧ мортыс некор сідз оз вермы сылӧн артмыны. Ставыс на, ме думайта, водзын, ӧні сэтшӧм шупӧд лоис, мый ме сідз думайта, мый ме эз артмы мен вӧчнысӧ, гашкӧ, и кадыс сэк вӧлі мӧдпӧлӧс. И мен кажитчӧ, ӧні воис кад, мый вӧчны сійӧ, мый менам эз артмы. Юбилейнӧй рытӧ артистка петас сцена вылӧ ӧтвылысь накӧд, кодъяс важӧн нин абу уджъёртъяс, а матысса йӧз, сымында во ӧтвылысь нимӧдӧны чужан му. Тайӧ и Ас Якыалӧн хор, «Зарни ёль» да «Северная околица» котыръяс. Юргасны нималана мелі шыладъяс, а волыны позьӧ весиг «Пушкинскӧй карта» тшӧт весьтӧ. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.